Phuzele endlini akekho nomnye uzosiqala la. Ayikho Yabona thina sinento zonke sana sam. yokuqinta iphelele Mama, angavukhora mama. ayo akho umuntu ngangiphatha ibhayibhile shumeza umhlaba wonke Wena ushumela. Mama, we mama. nangakholwa mina phela Ayidali wawa Ayilela, Uwelu. uyaziphuzela wanga Uwelu. uyabona asikho izidingo zendlela sihamba Mama wazingane zami wafuna kungilobolisha ngiphinye fanele ngalo xolo mina umhlaba usule kukonke ingane zakho ziphuma kum alo xolo mina bona lo phine fanele alo xolo uhluleka kukonke ingane zakho awunani wena mhlamba phela awiswa nguwe wena wafika ngikholwa mina wamzalisa abantwana wamzalisa hlawula ingane zakho mawulolenda uyabona le nto yayilobola amlabona lo muntu lana kodungo wami akushintshe lutho noma yeke ngizahamba naye uyabala wena lana